Tonight on the program, Thaksin is about to be released on parole, but what impact will it have on Thai politics? Then we look at the challenges in tackling online sexual exploitation of children in Thailand. And we talk to a Move Forward Party MP as she recounts her trauma of online sexual harassment and how she navigates gender bias in Thai politics. Swadika, I'm Nad Bunag and welcome to This Week with Thai PBS World. Former Prime Minister Thaksin Shinawatra is expected to be freed on parole this weekend. His release is set to inject more heat into the power play between conservative elites and the former Prime Minister. According to analysts, this case could harm the reputation of the justice system and raise questions about young activists charged with lèse majesté who are being denied bail. This weekend, former Prime Minister Thaksin is expected to be granted parole after spending 6 months in detention at the Police General Hospital rather than in the prison cell to which the court sent him. Upon leaving the hospital, he will be handed over to officials from the Corrections Department to go through formalities before his release on parole. His daughter, Thaksin, has said that Thaksin will stay at his family mansion, Ban Chan Song La, in Bangkok after release. Thaksin will not be required to wear a monitoring ankle bracelet because he is over 70 and has severe health issues. But there are still rules he needs to follow while out on parole. Thaksin can only stay in his house, no misconduct, for example gambling. And most importantly, he will need to report to his parole officer or the police every month. Now though, a fresh charge of lèse majesté under Article 112 of the Criminal Code could be waiting for him, as the Office of the Attorney General is considering whether to indict Thaksin for allegedly defaming the monarchy with comments he made in South Korea in November 2009. So at this point, it is uncertain whether he will go straight back into police custody or head home. A political expert from Burapha University Faculty of Political Science and Law says that freeing Thaksin on parole while many young activists charged with lèse majesté are being denied bail is likely to trigger allegations of judicial bias. In terms of impacts on politics, we should remember that Move Forward and Pheu Thai came first and second respectively in last May's general election. They initially formed an alliance to form a new government, but Pheu Thai then switched sides and joined a coalition with conservative parties. The question now is how Pheu Thai will salvage the support lost when they went back on their words to work with Move Forward. In the long run, these are the votes they'll need in the next general election. During the past week, you may have noticed your Thai friends posting illustrations and photos of Her Royal Highness Princess Sirinthaorn, or at least posting purple heart emojis. This is not to celebrate her birthday, but to offer moral support for the princess following an incident involving a group of reform activists and her motorcade. These illustrations of Her Royal Highness Princess Jangrew Sirinthaorn have gone viral on social media during the past week in light of an incident involving a group of monarchy reform activists and her royal motorcade. Many Thai netizens have posted or switched their Facebook covers and profile photos to include the color purple, the color of Her Royal Highness's birthday. Some also posted photos of her as a way of showing their support and respect. Post after post contained purple heart emojis. The most popular artwork used was created by Arwin Intarangsi, the Deputy Dean of the Faculty of Decorative Arts at Silpakorn University. It features the princess walking with a notebook in her hand following her late father, His Majesty King Bhumibol. Arwin later expressed his appreciation to many users who have shared his artwork. Support for the princess goes beyond social media.
Many government officials and locals in many provinces, including Chiang Mai, Lampang, and Uthai Thani, came together to show their support and respect for the princess. Even the Thai parliament joined in. Senators were seen wearing purple. The motorcade incident itself has prompted debate among MPs. The Royal Security Act is a law that is used to ensure security for the king, queen, heir apparent, members of the royal family, the regent, as well as guests of the royal family. A United Thai Nation Party MP, Ekanat Prompan, is demanding the strict reinforcement of the royal security law and that the measures should be reviewed to ensure better safety for royal motorcades. Democrat Party MP Jurin Laksana Wisit also said that the government should strictly enforce the Royal Security Act to prevent such incidents from happening again. He also suggested that the government should revise the law, especially regarding the punishment of violators. Meanwhile, Move Forward Party MP and opposition leader Chaitawat Tulathon feels that problems surrounding royal security are not about threats against the royal family, but political conflict. He also feels that the current administration should stop accusing the opposition of causing harm or using loyalty to divide the nation. Now we turn to another serious issue. Most children nowadays are actively engaged with social media and the internet. At the same time, there are more and more children falling victim to online child sexual exploitation, which also includes child grooming and sextortion. What are the challenges in tackling this problem and ensuring safe internet access for these children? A father who raped his own daughter and released a video he recorded of the act on the dark web is one of many disturbing cases of online child sexual abuse still occurring in Thailand. According to the Disrupting Harm in Thailand report released by UNICEF and related agencies, about 400,000 children in the country fell victim to online sexual exploitation and abuse in 2021. Such behaviors include child grooming, sextortion, and the sharing of sexual images. This number, however, remains underreported, but it does prompt the question as to why so many children are still falling victim to online abuse when the younger generation seem to have higher digital literacy than adults. There has not been a systematic effort to let children know what are the risks associated with using that technology. They are technologically very literate, more literate than the people of my generation. So I'm a 44-year-old man, but my 10-year-old daughter knows more about digital tools that are available. But if I am able to brief her and sit with her and tell her what are the risks that she has, then probably if she comes across that risk, she will be able to handle that risk a little bit more appropriately. So it is the knowledge around risks that the online world offers that is the problem. It's not about the digital literacy alone. So though the education around risks should be very much part and parcel of any formal education that is given to children about ICT, about digital devices. Sadly, most children do not know where to find help if they are sexually assaulted or harassed. At the same time, most young victims are also too afraid to report their cases, feeling that they are somehow to blame for the abuse they endure. These are the main challenges Thai cyber police still encounter during investigations and evidence gathering to hold perpetrators accountable. There is also the underlying stigma, which prevents not only children from reporting their cases. Parents also refuse to cooperate with the police, most denying that such incidents ever occurred or that the victims are their own children to avoid shame. ต้องบอกก่อนว่าจุดเริ่มเรื่องบางทีก็ยากแล้วครับเพราะว่าเด็กเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาถูกกระทำเนี่ยมันผิดกฎหมายแล้วถึงเขารู้เขาก็ไม่กล้าบอกพ่อแม่แล้วก็มีหลายๆเคสที่ผมทำพ่อแม่ก็ทราบแต่พ่อแม่พยายามบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ลูกเราอันนี้ไม่ใช่หลานเราอีกเรื่องนึงคือเรื่องพวกนี้มันเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์เป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำลายได้
กดทีเดียวก็มันก็หายไปหมดแล้วครับมันก็ขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนหรือว่าการแสวงหาพยานหลักฐานเนี่ยเป็นไปได้ยากลำบากเพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้ที่เขาเรียกว่าใคร่เด็กเนี่ยเขาที่เป็นเพโดไฟล์เนี่ยเขาจะไปโพสต์ในที่ตามดาร์กเว็บหรือว่าดีเว็บการ tracking หรือว่าการอะไรอย่างเงี้ยทำได้อย่างยากลำบาก Another challenge is that technology advances much faster than the law, and there are not enough police officers with expertise in dealing with online crimes, especially online sexual abuse of children. Therefore, the laws should be updated to include crimes such as child grooming and sextortion. ตัวกฎหมายเนี่ยต้องทันสมัยต้องจัดการได้แล้วมันก็พัฒนาไปเรื่อยเราก็ต้องตามกฎหมายเรื่อยเราต้องแก้กระบวนการเรื่องการแก้กฎหมายนี้ให้มันเร็วอันที่สองก็คือว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยกระบวนการเราต้องตามให้ทันใช่ไหมทั้งเจ้าหน้าที่ที่รู้เรื่องสองกระบวนการไอ้การฟ้องร้องอะไรต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งการนำเสนอภาพผมเสนอเป็นตำใดได้ไหมยื่นศาลใช่ไหมแทนที่จะต้องเป็นกระดาษเป็นปึกๆเป็นพันๆเนี่ยใช่ไหมแล้วอันที่สามก็คือจะ trace ยังไงว่าใครเป็นตัวจริงที่ทำMeanwhile, the permanent secretary of the Ministry of Social Development and Human Security has confirmed that the amendment to Thailand's child protection law is underway. จริงๆเรื่องกฎหมายจริงๆเรากำลังปรับปรุงร่างกฎหมายพรบคุ้มครองเด็กให้มีความทันสมัยเราใช้มาตั้งแต่ปี 2546 ซึ่งก็เรียกว่าประเมินผลสำลิดซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องของทำยังไงให้มีกระบวนการรู้เท่าทันให้กฎหมายไปควบคุมการแก้ปัญหาโลกของออนไลน์ที่เกิดขึ้นกับการกระทำความผิดที่เกี่ยวกับเด็กซึ่งทำกับกฤษฎีกาทำกับหลายภาคส่วนครับก็ถือว่ากฎหมายเรากำลังเร่งครับ While amendments to the law are necessary, many believe that educating children about online threats, especially when sharing personal information online, is much more important. A mental health expert believes that raising awareness among parents, guardians, and teachers about how their children can access the internet safely is already a challenge. ประเด็นที่ยากที่สุดก็คือการดูแลเด็กนะฮะจากทั้งแต่ผู้ใหญ่ทั้งหลายผู้ดูแลเด็กผู้ปกครองหรือว่าครูนะฮะที่จะให้ความรู้กับเด็กที่จะใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างฉลาดส่วนใหญ่ความไม่รู้ของผู้ใหญ่เนาะเห็นเด็กเล่นมือถือเล่น iPad อะไรก็ปล่อยให้เล่นไปเรื่อยๆเพราะว่าผู้ใหญ่ได้ทำธุระทีนี้ถ้าผู้ใหญ่ไม่เข้าใจตรงนี้เด็กก็ตกอยู่ในอันตรายนั้นสิ่งที่ท้าทายที่สุดน่าจะเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ใหญ่ที่เหมาะสม Nad Bunag reporting for Thai PBS World. And now let's have a look at the other stories in our weekly roundup. Leading members of the Thaluwang group, Tantawan and Nathanon, were escorted to the Rashada Pisek criminal court on Wednesday morning to have their detentions extended. Both of them are facing multiple charges, including incitement of a public disturbance under Section 116 of the Criminal Code in connection with a recent incident related to the convoy of Her Royal Highness Princess Mahathakri Sirinthorn traveling on an expressway in Bangkok. The two activists are accused of sounding a car horn at the royal motorcade and trying to pursue the convoy. The criminal court released on bail two journalists who had been taken into police custody in connection with the alleged defacing of a wall of the Temple of the Emerald Buddha in March last year. The court set their bonds at 35,000 baht each. A Prasha Thai reporter and a freelance photographer were arrested on Monday afternoon for being an accomplice in causing damage to a historic site and vandalizing a wall in a public place. The network of students and people for reform of Thailand gathered in front of the Police General Hospital, demanding that doctors reveal Thaksin Shinawat's actual medical condition. The gathering occurred one day after it was confirmed that Thaksin would be freed on parole due to his age and illness. The group's leader said he believes Thaksin faked his sickness to avoid imprisonment.
The PM 2.5 problem in and around Bangkok, in 17 northern provinces and in the northeast is predicted to get worse this weekend, while the situation in the south is steadily improving, according to the Air Pollution Mitigation Center. 47 provinces have been suffering from excessive levels of PM 2.5, including Greater Bangkok. And now in this episode of Empowering Thai Women, we talk to another female politician to get some insight on how they navigate gender bias. This time we talk to Move Forward Party MP Chonticha Jangrew as she recounts her trauma of online sexual harassment since she was a political protester and what should have been done to ensure gender equality in Thai politics. เกดได้รับข้อความจากทาง Facebook อะค่ะซึ่งข้อความก็จะเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะแล้วก็ส่งรูปภาพของเราอะแต่ว่าไปตัดต่อให้กลายเป็นภาพนูดเปยเปล่าคอมเมนต์ออกมาในลักษณะประมาณว่าเนี่ยอยากจะข่มขืนเราอยากจะมีเซ็กกับเรานั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากชนะการเลือกตั้งแค่2 วันแน่นอนค่ะว่าพอมันเกิดขึ้นปุ๊บมันเริ่มทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็เราเริ่มกังวลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของภาพลักษณ์ที่จะออกไปในทางสาธารณะสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่านะคะว่าการเป็นนักการเมืองหญิงตั้งแต่ตอนมาเป็นนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยนะคะที่ต้องการเรียกร้องการมีส่วนร่วมทางการเมืองในฐานะของการเป็นประชาชนคนหนึ่งก็ยากแล้วพอมาเป็นนักการเมืองหญิงก็ยิ่งไม่ง่ายค่ะที่ใช้ชีวิตอยู่กับมัน From cyberbullying and threats of sexual violence to artificially created naked photos of her, Move Forward Party MP Chonticha Jangrew recounts her continuous struggle against online sexual abuse. Chonticha first became known to the public as an anti-government protester on the streets. She was subsequently elected as a constituency MP for Pathum Thani province in 2023. Chonticha says that she has had to endure sexual harassment along the way. Having to deal with such attacks for many years makes her feel unsafe as a woman, which has taken a toll on her mental health. Being in a political party known for its anti-establishment stand puts her in an even more difficult position. ถึงแม้เราจะบอกว่าการเมืองนั้นเปิดกว้างให้กับคนหลายกลุ่มมากขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าก็ยังมีคนจำนวนมากเช่นเดียวกันในสังคมไทยที่ยังมีมายาคติค่ะว่าเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของผู้ชายดังนั้นแล้วค่ะในช่วงที่เกดลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวตั้งแต่ตอนเป็นนักกิจกรรมนักศึกษาค่ะเราพบเลยว่าความท้าทายความยากลำบากที่เราเจอเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆอย่างเราเจอไม่ต่างจากผู้ชายที่ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นของการถูกดำเนินคดีใช่ไหมคะหรือว่าการถูกสอดแนมการถูกสอดส่องโดยเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าการใช้ความรุนแรงเราเจอไม่ต่างกันแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งค่ะที่ผู้หญิงที่ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเองนะคะไม่ว่าจะในสถานะของการเป็นนักกิจกรรมนักปกป้องสิทธิมนุษยชนหรือแม้กระทั่งนักการเมืองในปัจจุบันอย่างตัวเกดเองค่ะสิ่งหนึ่งที่เราเจอมากแอดออนเข้ามาอีกก็คือเรื่องของการใช้เรื่องเพศเรื่อง gender เข้ามาเป็นหนึ่งในเครื่องมือในการคุกคามเราในการทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเรา Surviving online attacks was already traumatic for Chonticha, but navigating gender bias and prejudice brings additional challenges. Since she became an MP, Chonticha has often been stereotyped as inexperienced and naive because of her age and her gender, as she has been surrounded by other local politicians who are mostly older men. Regardless, she says she has been working really hard to prove her competence. เชื่อไหมว่าเกดทำงานหนักมากเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองค่ะว่าเรามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นผู้แทนราษฎรถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงถึงแม้ว่าเราจะมีอายุน้อยอยู่แต่ว่าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความตั้งใจและที่สำคัญเรายังเข้าใจด้วยว่ากลุ่มเปราะบางในสังคมไทยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเองหรือว่าเยาวชนใช่ไหมคะหรือว่าผู้พิการต่างๆหรือว่าผู้ยากไร้ในพื้นที่ของเราเนี่ยความต้องการเหล่านั้นของเขาคืออะไรบ้างอันนี้ค่ะเป็นจุดที่พยายามทำให้เราใช้ตรงนี้ค่ะในการพัฒนาทั้งในเรื่องของนโยบายแล้วก็การทำงานในพื้นที่เพื่อให้พวกเขาเข้าใจอะค่ะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีรูปร่างมีเพศสภาพเป็นผู้หญิงถึงแม้จะอายุยังน้อยเนี่ยแต่ว่าเราพร้อมที่จะเป็นผู้แทนของประชาชนค่ะตัวเองกิจวัตรไม่ได้อะค่ะแล้ว
Even though female participation in Thai politics has improved, Chonticha feels that gender bias and online sexual harassment against female politicians persists. As she explains, it is somehow the women's responsibility to be well-behaved and fit into social standards in order to survive in a male-dominated culture. What she thinks needs to be done is to eliminate gender bias through education. กิจคิดว่าเราควรจะทำอะค่ะไม่ใช่การผลักภาระไปให้นักการเมืองหญิงหรือนักกิจกรรมหญิงในการบอกว่าคุณต้องรักษามาตรฐานความเป็นกุลสตรีไทยหรือความเป็นผู้หญิงที่ดีที่ตรงกับจริตของสังคมไทยยอมรับนะคะแต่สิ่งที่สังคมไทยควรจะทำจริงๆและเราควรจะทำตั้งนานแล้วค่ะก็คือการลดอคติทางเพศผ่านทั้งในเรื่องของการศึกษานะคะการสร้างทัศนคติที่ถูกต้องในเรื่องความเท่าเทียมทางเพศให้กับสังคมไทยตั้งแต่เยาวชนลูกหลานของเราเรื่อยมานะคะจนถึงแน่นอนค่ะระดับเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐผู้นำของประเทศหลายๆคนอันนั้นเป็นเรื่องที่เราควรจะทำตั้งแต่แรกไม่ใช่ผลักภาระไปให้ผู้หญิงWhile imposing a gender quota may be necessary to ensure gender equality in the Thai parliament, what is much more important for Chonticha is a quota for those who truly understand the problems surrounding gender and are willing to push for those policies. เกดคิดว่าหัวใจสำคัญของระบบโควต้าเรื่องหนึ่งเลยสำหรับตัวเกดค่ะก็คือการให้โควต้ากับคนที่มีความเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะผลักดันเรื่องเหล่านี้ค่ะในพื้นที่ของนโยบายผ่านกลไกรัฐสภาหรือว่ากลไกการบริหารประเทศค่ะนโยบายอย่างเช่นนโยบายเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศต่างๆนโยบายเรื่องของการคำนึงถึงการวางแผนงบประมาณการบริหารจัดการประเทศไทยโดยคำนึงถึงเรื่องของมิติทางเพศเข้าไปเกี่ยวว่าเรื่องเหล่านี้ค่ะเป็นเรื่องหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มลดความเหลื่อมล้ำทางเพศและเมื่อเราลดความเหลื่อมล้ำทางเพศในภาพรวมได้แน่นอนค่ะว่าไอ้ปัจจัยที่จะกีดกันใช่ไหมคะปัจจัยที่จะกีดกันผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไป Despite her struggles, whenever she looks at herself in a mirror, Chonticha reminds herself of her worth and that she must stand up for herself and others. Most importantly, Chonticha tells herself that it's not her fault for being a woman and no one should ever feel that way. ไม่ใช่ความผิดของพวกเราค่ะที่เราเกิดมาเป็นผู้หญิงไม่ใช่ความผิดของพวกเราค่ะที่เราเกิดมาเป็นผู้หญิงอายุยังน้อยอยู่เราต้องการเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองต้องการเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีขึ้นต้องการที่จะสร้างสังคมนี้ที่ดีขึ้นเพื่อส่งต่อให้ลูกให้หลานของเราไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องผิดอะไรค่ะและถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องมาช่วยกันทวงคืนพื้นที่เหล่านี้นะคะไปด้วยกันมาทวงคืนมาส่งเสียงเรียกร้องไปกับผู้ที่มีอำนาจมาช่วยกันส่งเสียงเหล่านี้ค่ะไปกับสังคมให้กับสังคมไทยค่ะที่ยังเข้าใจผิดอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าผู้หญิงไม่มีพื้นที่ในทางการเมืองหรอกมาช่วยกันทำให้เขาเห็นค่ะว่าณวันนี้เนี่ยผู้หญิงของเราก็เก่งไม่แพ้ใครและเราพร้อมแล้วค่ะที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ส่งต่ออนาคตนี้ให้กับลูกหลานของเราค่ะDuring the recent war between Israel and Hamas militants, we have seen a lot of protests and rallies by Muslims in Thailand in support of Palestine. So why does this distant conflict strike a chord with Thai Muslims? Let's find out more with Gitipat Chinsukjit. ประวัติศาสตร์การต่อสู้ระหว่างคนอาหรับและคนยิวยืดเยื้อยาวนานมากว่า100 ปีในดินแดน Thailand may be geographically distant from the Middle East, but the Palestine-Israel conflict seems to resonate deeply within the Muslim community. Thai Muslims find themselves emotionally invested in the struggles of Palestinians, with the conflict becoming a significant issue that is garnering widespread attention and solidarity. So, why does this distant conflict strike such a chord with Thai Muslims? คือผมคิดว่าประเด็นความขัดแย้งในเรื่องของชนกลุ่มน้อยมุสลิมเนี่ยมันมีอยู่ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีของแคชเมียร์กรณีของมุสลิมในซินเจียงในประเทศจีนกรณีของมุสลิมในฟิลิปปินส์มุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยนะครับแต่ว่าประเด็นต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะฮะเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของการเมืองเรื่องของอัตลักษณ์ของความเป็นมุสลิมนะครับแต่ว่าประเด็นกรณีของปาเลสไตน์เนี่ยมันแตกต่าง As followers of Islam,
Thai Muslims view the Palestine-Israel conflict through a religious lens. The significance of Jerusalem, the third holiest site in Islam, adds a layer of religious importance to the conflict. The ongoing tensions surrounding access to religious sites, including the Al-Aqsa Mosque, evoke strong emotions among Thai Muslims who feel a profound sense of attachment to these sacred places. อาจจะเพราะว่า1ปาเลสไตน์อาจจะมีมุสลิมเยอะหน่อยนะครับ2เนี่ยมันไปเกี่ยวกับพื้นที่คือมัสยิดอัลอักซอเพราะงั้นมุสลิมก็เรียกร้องแต่ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะมุสลิมที่ประสบภัยคนยิวที่อยู่ในปาเลสไตน์ก็เดือดร้อนคนคริสเตียนที่อยู่ในปาเลสไตน์เขาก็เดือดร้อนแล้วก็มีจำนวนไม่น้อย The humanitarian crisis unfolding in Palestine has been a driving force behind the engagement by Thai Muslims. Guided by the principles of compassion in Islam, they feel compelled to speak out and advocate for the rights of those who suffer. มุสลิมในประเทศไทยเนื่องจากความเป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ยเขาก็อาจจะเห็นอกเห็นใจมากกว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่จริงๆแล้วถามว่ามุสลิมเราดูแลเขาเรียกอาจจะมีความเห็นใจในชนชาติอื่นในประเทศชาติอื่นไหมอันไหนที่เกิดมาทำมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือมีการทำร้ายกันทุกที่เราถือว่านั่นคือสิ่งที่มุสลิมเราจะต้องยืนและเราต้องยืนต่อต้านความอาธรรมที่เกิดขึ้นIn Thailand, numerous organizations are dedicated to supporting Palestine and advocating for justice and peace in the region. These organizations play a crucial role in raising awareness, providing humanitarian aid, and prompting solidarity. The Council for the Humanitarian Networking of the Sheikhul Islam Office of Thailand is one of many that focuses on humanitarian aid and networking within the Muslim community. เราตั้งขึ้นมาเพราะงานปาเลสไตน์เมื่อ10 ปีที่แล้วการถล่มรอบแรกเพราะฉะนั้นเกิดสภาเครือข่ายขึ้นมาก็จากเรื่องนี้เราต้องยืนต่อต้านความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะมุสลิมเพราะฉะนั้นสภาเครือข่ายที่มาเนี่ยเราก็ออกมาเนี่ยช่วยทุกชาติทุกภาษาทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อไปว่ามุสลิมนั้นมาเพื่อเป็นเราะห์มะตันลิลอาลามีนก็คือภาษาอาหรับที่เขาบอกว่ามาเป็นเพื่อความเมตตาธรรมต่อนานาชาติMeanwhile, there are also international organizations based in Thailand that are dedicated to supporting Palestine, such as the Palestine Solidarity Campaign or PSC Thailand. PSC ไม่เกี่ยวกับศาสนาเลยเราหลักยืนคือเรื่องนิติธรรมความยุติธรรมและสันติภาพนะครับหลักการแล้วมีทั้งฝรั่งมีทั้งคริสต์มีทั้งยิวมีทั้งพุทธและรวมทั้งคนไม่มีศาสนาก็ยังรวมอยู่กันแล้วก็มีมุสลิมแต่ว่าเราก็ทำงานร่วมกันแล้วก็มีจุดยืนเดียวกันเพราะงั้นเราก็ร่วมทำงานกันหลายรูปแบบทั้งในประเทศและระหว่างประเทศด้วยเพราะมันมี PSC อยู่ในประเทศต่างๆเช่นที่อังกฤษในสกอตแลนด์ในไอร์แลนด์หรือแม้แต่ในยุโรปครับ As the Palestine-Israel conflict continues, its global impact remains undeniable. From humanitarian concerns and geopolitical ramifications to the quest for justice and human rights, the conflict resonates with people worldwide. As the international community strives to address the root causes of the conflict and pave the way for a sustainable peace, the voices of people around the world will continue to play a crucial role in shaping the future of Palestine and Israel. คือผมคิดว่าประชาคมมุสลิมทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญกับประเด็นปัญหาปาเลสไตน์เหมือนกันนะรวมถึงมุสลิมในประเทศไทยด้วยแล้วเราจะเห็นได้ว่าประชากรมุสลิมในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้จัดกิจกรรมในลักษณะของการชุมนุมพูดคุยกันในช่วงที่ผ่านมาเท่านั้นนะนับตั้งแต่ 30-40 ปีนะที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมุสลิมไทยก็ทำอย่างนี้มาตลอดต่อเนื่องเมื่อใดก็ตามที่มันเกิดวิกฤตเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมพูดคุยเสวนาสร้างความรู้ความเข้าใจให้เกิดขึ้น กิตติพัฒน์ เชื่องสุขจิต reporting for Thai PBS World And that wraps up tonight's edition of This Week with Thai PBS World. Join us every Friday at 10:30 p.m. only on Thai PBS. And don't forget to follow us on social media, including our website, thaipbsworld.com, for all the latest updates about Thailand as well as analyses. Thanks for watching, and we'll see you next week. สวัสดีค่ะ